Assalamualaikum teman-teman. Hari ini aku mau tulisan. Kita aku yuk. Mana? Yang mana? Buka ini Play-Doh. Oh ini slime. Apa nih monyet? Kamu mau Kenapa, slime Bapak? yang mana? Gak tahu. Bapak itu lah Bapak cari apa? Zaman dulu. Pilih bapak dulu ini SD. Terus malah sabaran ini. Mana? Apa itu? Gak tahu kayak es krim. Kono sing unyu ya. Ayo ini enak. Bingung. Ada yang kit? Coba anda sana kita lihat. Ada Oke. deh. Enggak ikan. Balik. Kayak kayaknya. Ada. Motor sana ada apa-apa? Kan orang. Oh, ada orang gitu. Ya bilang permisi toh. Biasanya di meja kasir. Oh, nggak ada bisa. Nanti mau nih. Heeh. Jadi nak kono. Jelek-jelek ta? Ada monyet, ada Balik. unicorn, Ini doang nanti tidak ada lagi. ada beruang. Besok kata kasih sih. Tak unyu sih. Apa itu dalamnya? Tuh. Coba apa itu? Menarik pak. Menarik. Terus bi. Jadi. Gak tahu. Dek pelangi. Ada nanti. Lalu tidak ke koni gini. Unicorn, unicorn pak. Dek pelangi lah macam-macam pelangi. Dek pelangi ta? Enggak ada ini. Wangi ada wangi. Hah? Wangi ada. Ada. Dek tempat mainan paling pojok. Oke, gak jadi berarti ini. Oke. Sekarang ngetren ya kayak ginian. Udah kayak popit nih. Iya. Wow. Des, kak beli apa-apa? Gak tahu juga sih. Dek, nyangkut. Dah ya. Kita beralih ke beli jajan. Tempat cocok. Kok jadi cek semua. Ternyata slime-nya nggak ada yang kusuka. Kita cari di toko lain aja ya. Jangan lupa like, share, komen, subscribe. Bye bye.